Willkommen zurück zu Forza Horizon 4. Servus, grüezi und hallo mit dem lieben Manu. Hallo, willkommen zurück im Frühling. Es geht schon wieder los! Ich habe einen gelben Renault. Wie so ziemlich jeder von uns hat ein Renault. Was ist mit der Laus? Die Laus geht raus. Ah, okay, ja. I'm a rapper and a Mickey Mouse. I'm a big, big louse. In a little, little house. Ah, ich weiß es. Abfahrt! Ja, Sänger, das war unser Traumberuf. Okay. Rapper hätt ma werden. Jetzt schickt er ma koi Junge. Hallo? Hallo? Ja, das hast du vorarbeitet da. Was haben denn die für einen Renault Megane? Ja, das ist der neue, mein ich, der 2018. Und wir haben, mein ich, 2015 oder so. Was tust denn du schon wieder quer? Siehst du mehr? Ja, ich denk mal, eh. Das tut der von allein. Oh Gott, oh Gott, oh Gott, oh Gott, oh Gott. Ja. Hey, hey! Ja, so Angst. Hossa. Ja, so Angst. Hey, wirkt ma so. Ja. Oh Gott, nicht die Stelle. Oh, die ist schlecht genommen. Hat der Mani gleich ausgenutzt. Hat er gleich perfekt genommen. Also besser hätt's es nicht nehmen können. Ja, man, das haut eh nicht hin. Ja, ohne Scheiß. Es ist so perfekt, wenn ich, man, das haut eh nicht hin. Ah, geh weg! Den holen wir jetzt. Hui. Den holen wir uns jetzt. Den holen wir uns jetzt. Au! Den holen wir uns jetzt! Ja, schön, schon wieder rein. Ja, wieder einen verloren. Gehört er nicht anders. And his name is Manuel Sina. Manuel Sina. Da ist so ein Vogel. Oh Gott. Oh Gott. Nein. Oh, dort ist aber so, oh je, ist anstrengend. Wir hätten da 500 fahren sollen oder so. Na, 800 ist in Ordnung. 500. Hallo, bitte. 500 ist halt das nix. Mein Gott, ich verliere so viel Zeit in der Kurve. Ich trau mir's nicht, Vollgas zu nehmen. Ja, Vollgas kannst du's eh nicht nehmen, du musst es mit Gefühl. Gefühl? Ich hab kein Gefühl in meine Finger. Du musst es da machen mit der Gefühl. Mit der Gefühl von meiner Fuß. Jetzt ist wieder, jetzt haben wir's ein paar Folgen geschafft, dass wir das nicht tun. Das stimmt auch wieder. Machen wir wieder Gefühl. Harry, Harry, Harry Hirsch, was? Zu den Japanern bin ich aber noch nicht gegangen. Also. Nein, nicht? Nein. Nein, der Renault ist ein Franzose. Alter, der ist voll gar nicht einmal so schlecht, der, wo da so mit mir fährt. Der McFears. Ja. Ah, das ist ein Profi-Rennfahrer. Ein Profi-Rennfahrer? Wo bist denn da nie? Ein Oberprofi-Rennfahrer. Ein Oberprofi? Oberprofi. Das ist die Einstufung übrigens. Zuerst bist du Profi-Rennfahrer und dann bist du Oberprofi-Rennfahrer. Und am Schluss Hyper und Mega. Ah, okay. Ja, ja, so viel Gefühle in der Kurve, dass man schon wieder nicht. Ich seh's eh. Das Mega-Gefühle. Mega-Gefühle. Mega-Gefühle heißt es. Okay. Renault Megane. Oi, oi, oi. Oh, da war ein Hüpseli. Hüpseli. Das war so ein kleines Hüpseli. So, ist eh schon Runde 3 von 3, oder? Ja. Ah, boy. Ah, vierte ist okay, lass mal gehen. Okay, schon. Mir juckt's da ein wenig im Body. Ja, Klaus ist da. Der Laus. Der Klaus sitzt in meinem Bord. Klaus die Laus. Der Klaus die Laus. Was denn du da für schöne Lackierung? Zeig es erst. Ja. Coyote, Ultimate Development for Future. Was? Keine Ahnung, steht auf dem Auto. I think you spider a little bit. Was ist denn das da rechts neben uns für eine Kiste? Ja, ganz eine komische. Alter, schon wieder ein Rundkurs. Schaut aus wie so ein Renault Clio. Warum gibt's eigentlich keinen Renault Clio im Forza? Das wär auch voll cool. Ah, den, mein ich, gibt's sogar. Was? So einen hab ich sogar schon getunt, den Renault Clio. Na, freilich gibt's den. So einen hab ich sogar schon mal getunt. Ab durch die Mitte. Ja. Hupen. Hupen. Was hupst du da? Mario Level Up Sound. Ja, is cool. Oh, geht's da um? Oh, i war fast dragforn. I bin dragforn. Oh, die war gemein. Hup, hup. Machst du aa Hup, hup oder hast du aa Melodie? Na ja. Schiffsankertorgerät. Ja, so ungefähr. Oh, leck mich doch. Na, des aa net. Oh. Un drin. Oh, KI, bleib halt steh, wennst net fahren kannst. Die trauen sich do net Vollgas fahren. Un mir fahren do einfach Vollgas oba. Es is e Scheinwerfer kaputt gange, i hab's genau gehört. So. Runde 2. Moaßt? Ja. Okay. Warum fahrst denn du eh schon wieder so davor? Des kann gar net sei. Des geht schon. Vielleicht, weil i en Fehler gemacht hab. Für die Zeit. Des kann sei. Ja, weil du en Fehler gemacht hast, des war zuerscht wieder vor mir. Ja, Profi-Rennfahrer. Braucht ma net lang um. Ah, Überprofi-Rennfahrer. Nein. Überprofi, Mega-Rennfahrer. Mega schon. Wieder. Ja, do kennen die ganzen Rallye-Fahrer, die kennen neiwackeln, wenn i komm. Des is einfach Ente. Ente? Knock, knock. Ente is der. Knock, knock, knocking on parents. Okay. Um, mir haben Kurven. Nein! Net abbanden. Vollgas. Voran! Der Manuel kummt. Hallo. Hallo, ich bin der Manuel. Hallo, meine Freunde. Alalalala. Alalalala, long, long, long. Alalalala, alalalala, lom, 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 lom. Oh, baby. Oh, leck mich, fallt schon wieder so viel Blödsinn nei. Na, jetzt tu an. Des is ja nix. Na, jetzt fahr an do, fahr zu. Fahr zu, jetzt schmatz net so viel un fahr e bissel besser, gell? Du willst ja die Oma noch einer stolz machen. Hast du den noch gekriegt? Ja. Mei Mann. Mei Mann. Kenn i gar net. Was? Mei Mann. Net? Nein, i hab kee Mann. Ja, Frau. Was da net? Lügenpresse! Ja, mei, i sag awwer mei Frau. So, also die YouTube-Videos sag i awwer mei Frau. Mei Freundin hört sich awwer so doof an. Warum? Lügenpresse, Lügenpresse! Oh. Ja, es hilft net. I mag noch Erster werden. Muss voll riske. Risk. Ja. Risk, gell. Nein! Nein! Zieh! Ja! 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 Zieh, Junge! Oh, i muss viere schauen, net, dass passiert wie letztes Mal. Du hast mich andrängt. Also, was heißt andrängt? Bist du jetzt Erster geworden? Ja! Ah. Gut. Verdient Erster worden? Ja, es war natürlich Absicht. Des tät i jetzt an deiner Stell aa sagen. Passt. Des war die richtige, ja, des war die richtige Richtung. In der Videobearbeitung kann i des jetzt nutzen. Ach so. Ja. Ach mei, du siehst Oh, Ente knock knock. Ente knock knock. I stream doch mei Aufnahme, bin i. Ente knock knock. Des schaut wirklich aus wie Enten. I schau awwer dei Aufnahme net. Warum streamt der net mei Aufnahme? I schau awwer net. Also. Vor allem, was bringt's mir? Ja, dass du schauen kannst, was i für Fahrerskills hab. Du müsstest denken, i dir streame. Ach so. Hey! Jetzt! Ui! Nein! So, verdient. Verdient. Hat jemand da eine Mauer mitgenommen? Nee, die war gut, die hat mich noch ein wenig abgefangen. Ach so. Oh, außen vorbei. Vielleicht auch nicht, vielleicht schon. Ah, easy. Uiuiui. Weißt du, mir die ganze KI hinter mir halten. Na, pfiat di. Das ist das, wenn du Erster bist, das ist sehr gelaufen. Oh Gott, ja, alle. Oh, leck. Mist. Oh, Zaun, Zaun, hallo Zaun. Hallo Zaun. Hallo Zaun. Herzlich willkommen bei einer neuen Folge Hallo Zaun. Hier sehen Sie einen Zaun. Und einen Manuel. Ja, tschüss. Oh ja. Ja, man denkt, die Strecken, mei, die Streckenbeschilderung ist so wunderschön. So wunderschön. Wunderschön. Weißt du, was an den Megane ein bisschen ein Problem ist? Ja. Der ist sehr hecklastig, aber sehr. Ah, brutal. Teils, ja, in die Kurven ist einfach, schiebt er nur für hinten. Schnelle Kurven kannst du nicht fahren, weil da rennt er dahinter. Ja. Da würde dich mal das Heck überholen, ne? Oh, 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 oh. Ah, ohne Anfahren rumgekommen. Ah, locker. Oh, easy. Ja. Oh, im Schwung. Im Drive heißt das oft. McDrive, was? Nein, ich bin eher für Burger King. Nein, jetzt ernsthaft. Ja. Das ist schon mal. Ich wollt dir einfach nicht recht geben. Ach so. Das passiert öfter bei uns zwar. Ja. Hui, hui, hui. Ah. Wie geht's denn dir? Ah ja, hui, ich hab ein bisschen Scheiße gebaut, aber au! Geht schon. Oh, scharfe Kurven fahren ist keine gute Idee, scharfe Kurven fahren ist keine gute Idee, scharfe Kurven fahren ist keine gute Idee! Nein, ist's nicht. Jetzt ist er gebrochen. Ah, shit. Oh, schön Kurven genommen. Ja, ich hab schon auf der Karte gesehen, wie er wieder voll einbredet, oder? Ja, ich muss noch ein paar Plätze gut machen, das kann ich nicht so stehen lassen. Ist jetzt das das zweite Rennen? Nein. Nein, das dritte Mal nicht. Aber wir dreimal einen Rundkurs gehabt. Geil. Ja. Wieso ist da geil? Ist ja gar nicht so geil. Ich hasse Rundkurse. Ja, jo. Ah, ich mag Freistrecken lieber wie Rundkurse. So. Na, weil beim Rundkurs, da kannst du so richtig schön einfahren. Ins Auto. In die Streck. Ah, in die Streck. Ja, eigentlich muss nicht ins Auto. Das Auto kannst du auch einfahren, das geht auch. Kein Problem. Ja, und strenge mich eh schon so an und dann verliere ich eh noch und bloß wieder einen Gewinn. Fix Leben. Fix Luja! Fix Luja, Alter. Nein! Oh, ich bleib hängen. Das ist dort relativ gefährlich. Oh, Leute, es habt es so schön. Es müsst nur zuschauen. Oh, Ficky! Axiom! Nein! Nein! Au! Der spinnt so stark. Weißt, er schreit umeinander und fetzt und werkt und was wird, er Vierter? Ja. Also sollte man das alles ein wenig ruhiger machen. Und ich locker easy Erster. Weißt, also, wenn ich einmal keinen Fehler nicht mach, dann siehst du, was rauskommt. Du bist Erster? Es is so weit, es is die erschten zwo Kurven san entscheidend. Bist du da am Vorn, lafft's gut. Wenn net, kacke. Meistens is es so, ja. Du darfst keinen groben Fehler net mache. Ja. Den hab ich schon gemacht, ich bin gegen en Baum gefahren. Ja, okay. So. Aber, Kinder, genau. Ich glaub, das war's mit der aktuellen Folge. Jetzt schauen wir mal, ob wir noch irgendwo einen Wheelspin haben. Na. Warte mal, ich bin noch am Überlegen, was. Auf alle Fälle, wir bedanken uns bei euch fürs Zuschauen. Ich hoffe, es hat euch wieder mal gefallen. Ich hoffe, mir hat's auch gefallen. Sonntag geht's weiter mit Koenigsegg 998er Autos. Also es wird interessant. Wieder Rambo Dambo, du. Und ja, dann liken, hypen, nicht vergessen. Ich hab keinen Wheelspin mehr. Bis zum nächsten Mal. Tschüssikowski. Und arrivederci und ciao.